txom nyem vim yog kuv txiv lub phaj teeb kuv lub, thiaj tau mus ua zog them nuj, mus nyob them nqi. Nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham ib txoj neej neeg uas yog muab tuaj ntawm ib tug tij laug muab tuaj. Nws kuj tau hais li ntawm no: Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yog phauj yug thiab yog dab laug yug xwb. Kuv niam ces yog phauj yug, ho kuv txiv ces yog dab laug yug. Yog li ntawd nyob rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv niam ces yog ib tug ntxhais nquag nquag kawg nkaus. Raws li peb niam tais lawv piav, kuv niam yog ib tug neeg nquag nquag kawg nkaus, ho kuv txiv mas kuv txiv ib tug neeg uas tsis tshua txim txiaj tsis tshua tsheej haj. Yog ib tug neeg xav ua dab tsi ces ua, tsis xav ua ces yeej tsis ua, nyob qaj nyob qauj. Yeej mus kov yeeb kov tshuaj, yeej mus lawm ntuj teb tag hmo yeej tsis los tsev, yeej mus lawm tsheej qav tog hli yeej tsis pom los txog tsev. Yog li ntawd cov hluas nkauj uas yog nyob rau hauv kuv txiv peb lub zos, nyob rau kuv txiv lub zos, ces yeej paub kuv txiv lub qe tag. Yog li ntawd yeej tsis kam muaj leej twg tham kuv txiv kiag li, thiab tsis kam muaj leej twg yuav kuv txiv li. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd ces kuv txiv thiaj li tau tsis nrhiav tsis tau poj niam yuav li, ces kuv pog thiab kuv yawg lawv thiaj tau coj kuv txiv tuaj nqis tsis hais peb, hais kuv niam. Yog li ntawd thaum lawv coj tuaj nqis kuv niam lawm ces phauj thiab dab laug tub dab laug ntxhais xwb ces, yog li ntawd lawv thiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej pom zoo thiab, vim tias kuv txiv yog peb pog thiab peb yawg nkawd tus tub ntxawg, peb pog thiab peb yawg nkawd, nkawd ces nkawd ho yog ib yim neeg uas nkawd txawj khwv nyiaj thiab ces nkawd lub neej los kuj xwm teb xwm chaw thiab, nyuj twm qaib npua los kuj muaj nroo ntws thiab. Yog li ntawd ces kuv niam thiab, kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd, peb niam tais thiab yawm txiv nkawd tseem xav hais tias muab rau kuv niam rau kuv txiv lawm ces kuv niam mus tau lawv lub neej ces nyaj kuv niam ua tsis txom nyem. Yog li ntawd thaum ntawd kuv niam yeej tsis kam yuav kuv txiv li, kuv niam yeej muaj kuv niam zoo hluas nraug lawm. Tab sis mas kuv niam tais thiab yawm txiv lawv yeej yuam ntiag xwb. Nyob rau kuv niam lawv txheej ntawd los yeej yus cov ntxhais yeej tsis muaj ib qho kev cai qhov twg li. Yog li ntawd cov laus lawv kom yuav lawm ces ua ib siab tau yuav. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd kuv niam thiaj tau mus yuav kuv txiv. Thaum mus yuav kuv txiv lawm ces kuv txiv zoo ces tsuas zoo kiag peb lub hlis rau kuv niam xwb. Dhau ntawd ces kuv txiv yeej mus lawm tas li yeej tsis los tsev, mus tham hluas nkauj los mus tham hluas nkauj, mus kov yeeb kov tshuaj los yeej mus lawm li, yeej tsis paub tias xyov nws mus ua dab tsi li lawm, tsuas paub tias nws tawm mus rau sab nraud lawm ces nyob hauv vaj hauv tsev, kav tsij npaj tos seb lawv muab plaub qhov twg tuaj ces yuav mus hais, thiab seb leej twg yuav tuaj tsib nyiaj ntawm yus xwb. Yog li ntawd kuv txiv yog ib tug neeg uas kov kov tshuaj toj siab. Nyob rau thaum ntawd, kuv txiv kov tshuaj toj siab tshaj plaws, yeej mus kov tshuaj toj siab rau qab zej hauv zos. Vim tias thaum ntawd ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd heev ces kuv txiv nqhis mus cas kuv txiv tsuas yog mus nrhiav haus rau qab zej hauv zos xwb. Tom qab no ces kuv txiv yeej haus heev heev ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd hais tsis tau kuv txiv li lawm. Kuv pog thiab kuv yawg nkawd tsis kam muab nyiaj rau kuv txiv. Tej hnub twg peb mus, kuv niam thiab nrog rau kuv pog lawv mus ua teb lawm, ces kuv txiv los nyiag yawm nplej nram txhab coj mus pauv tshuaj toj siab haus, ntes kuv pog thiab kuv yawg nkawd tej qaib tej me nyuam npua coj pais pauv tshuaj toj siab haus li lawm. Kuv pog thiab kuv yawg nkawd chim chim rau kuv txiv los yeej hais tsis tau kuv txiv li. Yog li ntawd kuv txiv ua li no ces tom qab no ces kuv txiv mus nyiag lawv ib tug nyuj. Thaum ntawd kuv txiv pais nyiag lawv ib tug nyuj coj pais cab coj pais muag, coj mus pauv tshuaj toj siab haus. Ces hnub ntawd kuv txiv muag lawv tus nyuj tag ces kuv txiv los ces kuv txiv cas zoo siab tas zog. Kuv txiv txog ces kuv niam xaws paj ntaub ntawm qhov rooj. Ces kuv txiv txog kuv txiv muab tau ib qho nyiaj rau kuv niam ces kuv niam cas zoo siab, kuv niam xav tias kuv txiv mus khwv qhov twg los. Kuv niam cas nug kuv txiv tias koj mus khwv qhov twg los, kuv txiv tias kuv mus ua zog los xwb. Koj niam xav tias kuv niaj hnub niaj hnub tsis nyob tsev ces ntshe kuv yuav mus ua laib ua lees thiab kuv yuav mus ua tej yam tsis zoo xwb no. Luag tej los hais tsis mus ua dag ua zog thiab no. Yog li ntawd muab tau ib qho nyiaj rau kuv niam. Raws li kuv niam hais, vim tias txij thaum kuv niam yuav kuv txiv los yuav luag tau ib tog xyoo ntawd, ces kuv txiv yeej mus lawm tas li xwb. Yog ntawd thawj zaug ntawd yog zaum kuv txiv nqa nyiaj rau kuv niam, thiab kuv txiv yeej ib txwm khwv tsis tau ib kis nyiaj rau kuv niam li. Muaj mob muaj nkeeg yuav noj yuav haus hauv lub vaj lub tsev ntawd yeej yog kuv pog thiab kuv yawg nkawd xwb. Yog li ntawd kuv niam zoo zoo siab heev los kuv txiv muab qhov nyiaj rau kuv niam. Ua cas nyob tau ob hnub tom qab xwb ces cas tseem muaj ib yim Hmoob uas yog nyob, ib yim Hmoob uas yog lawv nyob rau lub zos nyob rau ntawm peb lub zos, peb lub zos no mus nyob rau sab nraud nyob kaj tas mus li 30 nas this. Lawv tseem tso xov tuaj nug kuv pog thiab kuv yawg nkawd tias kuv txiv mus rau qhov twg lawm. Lawv tus nyuj, lawv muaj ib tug nyuj pav lawm es hnov hais tias zoo nkaus yog, lawv pom mas zoo nkaus yog kuv txiv muab cab coj mus muag lawm. Yog li ntawd thiaj xav tuaj nug tias seb kuv txiv muab lawv tus nyuj cab mus muag rau qhov twg. Yog li ntawd ua rau kuv pog thiab kuv yawg nkawd yoov tag li. Ces thaum kuv txiv hnov zoj tias lawv tuaj nug lawv tus nyuj no los ces kuv txiv twb paub kuv txiv plab mog, ces kuv txiv twb nrhiav kev mus xauj li lawm thiab. Yog li ntawd kuv pog thiab kuv yawg nkawd thiaj tau hais tias nkawd los nkawd kuj tsis paub thiab. Tus me nyuam tsis nyob lawm, xyov tus me nyuam mus qhov twg lawm, ces tos tus me nyuam los nug tus me nyuam tso seb tus me nyuam puas tau cab coj mus muag yam lawv hais. Yog tias nws cab lawm no ces mam nrog lawv tham, yog tias tsis tau cab no los mam teb rau lawv. Yog li ntawd ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd thiaj tau nrhiav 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 kuv txiv los ces kuv txiv paub kuv txiv plab mog, kuv txiv khiav mus, khiav mus tau peb hnub nrhiav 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 ces kuv txiv mam rov qab los. Thaum kuv txiv rov qab los lawm ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd tau nug kuv txiv. Kuv txiv yeej ua tawv qhawv xwb, kuv txiv tias kuv txiv tsis tau muab li. Yog li ntawd kuv pog thiab kuv yawg nkawd kuj tau hais hais kuv txiv, nug nug kuv txiv. Yog li ntawd ces thiaj tau hais rau yim Hmoob ntawd tias kuv txiv tias kuv txiv tsis tau muab li. Yog li ntawd yim Hmoob ntawd lawv thiaj tau coj lawv ib tug pov thawj uas yog pom kuv txiv cab lawv tus nyuj ntawd coj pais muag, uas yog tau nrog kuv txiv cab nyuj mus muag ntawd thiab. Ces thiaj tau coj tus yawm txiv laus ntawd tuaj txog ces tus yawm txiv laus thiaj tau hais tias hnub ntawd mas tus yawm txiv laus ntawm no nws cab nws ob tug nyuj mus muag rau nram nroog. Thaum nws cab mus txog rau tom kev ces pom kuv txiv cab kuv txiv tus nyuj mus muag thiab. Yog li ntawd nws thiaj tau nug kuv txiv tias cab nyuj mus muag thiab los? Ces kuv txiv tias yog cab nyuj mus muag thiab. Yog li ntawd tias nws kuj cab nyuj mus muag thiab ces ob leeg mus muag ua ke ntag. Ces ob niag thiaj tau cab nyuj mus muag rau Nplog lawm. Ces thaum no lawv kuj tau mus nrhiav tau lawv tus nyuj rau nram Nplog lawm thiab na. Yog li ntawd ces lawv kuj tau nug tau Nplog, kuj coj niag Nplog ntawd tuaj thiab. Ces niag Nplog ntawd tias vim tias kuv txiv hais tias yog kuv txiv tus no ces cab mus muag rau Nplog, Nplog thiaj yuav lawm thiab, thiab muag nqi los muag phooj ywg thiab. Yog li ntawd ces paub los paub txhom tau zoo zoo no thiab lawv yeej piav muaj tseeb muaj tsum no los, ces kuv txiv thiaj li tau lees hais tias yog kawg kuv txiv muab lawv tus nyuj cab mus muag lawm ntag. Yog nug tias kuv pog thiab kuv yawg nug tias cov nyiaj ne kuv txiv muab rau twg lawm. Kuv txiv tias kuv txiv muab coj mus them nuj them nqi tag ib nrab thiab muab coj mus siv me ntsis lawm, ces dua seem me ntsis ntawd muab rau kuv niam lawm. Yog li thaum ntawd kuv niam mam paub hais tias qhov nyiaj kuv txiv muab rau kuv niam ntawd yog kuv txiv mus nyiag lawv tus nyuj muag muab rau kuv niam. Ua rau kuv niam chim chim kawg nkaus thiab ua rau kuv niam txaj muag tshaj plaws li. Yog li ntawd kuv pog thiab kuv yawg nkawd ua tsis tau li cas ces thiaj nug hais tias lawv tus nyuj ntawd raug pes tsawg thiab lawv yuav pes tsawg, thiaj tau nrog lawv sib tham. Tom qab no ces thiaj sib tham sib tham ces lawv thiaj tau, kuv pog thiab kuv yawg nkawd thiaj tau muab lawv tus nyuj ntawm no ntxiv rau lawv tag. Ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd kuj tau cem cem kuv txiv kawg nkaus los kuv txiv yeej ua npuag lag ntseg, yeej tsis hnov kuv pog thiab kuv yawg nkawd tej lus li. Yog kuv yawg hais ntau thaum twg ces muab kuv yawg ntaus thiab khiav mus loj leeb lawm xwb, yeej tsis pom lawv nyob hauv lub vaj lub tsev. Ces kuv niam yeej tso kuv niam nrog rau kuv pog thiab kuv yawg nkawd nyob xwb. Tom qab no nyob nyob ces kuv niam thiaj li tau muaj me nyuam. Thaum kuv niam muaj kuv txiv tus me nyuam no lawm ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd yeej hlub hlub kuv niam kawg nkaus. Ho kuv txiv ces yeej mus lawm tas li xwb, yeej tsis los hauv lub tsev li. Lawv nyob hauv lub tsev ib ob hnub ces mus lawm tsheej ob peb hnub, tsheej qab tog hli mam los hauv lub tsev xwb. Nws yeej mus quav nws tej yeeb tej tshuaj ntawd, thiab nws yeej mus tham hluas nkauj mus rau ub rau no, yeej tsis paub los hauv lub vaj lub tsev. Nws ib nyuag los hauv lub tsev ces nws mus kov yeeb kov tshuaj lawm no ces nws ib nyuag los hauv tsev ces kuv yawg thiaj hais nws. Kuv yawg kuv pog hais nws ces nws ua rau nws npo taws thiab nws nyob tsis taus ces nws thiaj tsis xav los nyob hauv tsev. Yog li ntawd tom qab no ces kuv niam twb muaj kuv tus muam loj hlob no ces twb plab twb loj loj twb los yug, twb los yug tau kuv tus muam. Yug tau kuv tus muam lawm los kuv txiv yeej tsis los tu kuv niam li, yeej yog kuv pog thiab kuv yawg nkawd tu. Puv peb tag kis nrhiav me qaib me npua los hu plig los yeej yog kuv pog thiab kuv yawg nkawd. Yog li ntawd thaum kuv pog thiab kuv yawg nkawd tseem nyob, ces kuv niam txom nyem luaj twg, tsis muaj tus txiv pab kuv niam los tseem muaj pog thiab yawg nkawd nyob ntawd pab kuv niam thiab. Yog li ntawd txom nyem npaum twg los yeej tsis npaum cas. Tom qab no ces kuv niam twb muab kuv tus muam no, twb yug tau kuv tus muam ntawm no ces twb tu tu kuv tus muam no twb loj twb muaj ob xyoos ntau lawm. Thaum kuv tus muam muaj ob xyoos no ntau no lawm ces kuv txiv yog ib tug neeg uas loj loj leeb thiab los nrog kuv niam pw los yeej tsis cuag ncua thiab kev niam txiv tsis cuag ncua. Ces twb tau ob xyoos ntau tom qab no ces kuv niam mam li rov qab xeeb muaj kuv. Thaum kuv niam rov qab xeeb muaj kuv dua ces yog li ntawd kuv pog thiab kuv yawg nkawd hais tsis tau kuv niam li, hais tsis tau kuv txiv li. Kuv txiv ib sij mus txog ib teg plaub qhov no ib sij mus txog ib teg plaub qhov tod xwb ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd tej nyuj tej twm, tej nyiaj tej txiaj yeej muab coj mus xoov rau kuv txiv tag. Yog li ntawd ua rau kuv pog thiab kuv yawg nkawd yeej txom nyem tag, kuv niam los yeej txom nyem kawg nkaus. Yeej dai rau kuv thiab kuv tus muam wb mus ua liaj ua teb. Ntuj tshav los yuav tau tiv tshav mus, ntuj nag los yuav tau tiv nag. Lub ntuj tsaus thiaj tau los, lub ntuj kaj xwb ces twb yuav cuab tib ntxov mus ua daim liaj daim teb, thiaj yuav tau noj, kuv tus me muam wb thiaj yuav tsis tuag tshaib. Kuv pog thiab kuv yawg nkawd los laus lawm thiab. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd ces hais kuv txiv hais tsis tau kuv txiv li, ces kuv txiv thiaj li los teeb kiag phab teeb khuj lub nyob rau hauv tsev hauv yeeb li na thaum ntawd. Kuv pog thiab kuv yawg nkawd hais tsis tau kuv txiv li ces kuv txiv yeej los teeb kiag phab yeeb, teeb kiag phab teeb khuj lub nyob rau hauv tsev hauv yeeb li na. Thaum kuv txiv los haus yeeb nyob rau hauv tsev no lawm ces kuv txiv kuj los nyob hauv tsev lawm thiab. Los kuv txiv lam los nyob hauv tsev xwb yeej pab tsis tau kuv niam ua ib yam hauj lwm dab tsi li. Yog li ntawd kuv niam khwv khwv kawg nkaus li, kuv pog thiab kuv yawg nkawd los laus lawm thiab. Kuv niam yuav tau coj wb ib nus muag sib puv sib puv mus ua liaj ua teb. Lub ntuj tsaus mam li sib puv sib puv los txog tsev. Los txog tsev los kuv txiv yeej tsis sawv los ua hmo tos kuv niam peb li. Kuv txiv yeej pw qab pw qauj, yeej mus pw kom kuv txiv tej niag tshuaj ntawd xwb. Kuv txiv yeej tsis ua hmo tos peb me qaib me npua quaj ntsig qees los kuv txiv yeej tsis sawv los pub. Los txog los yuav tsum yog kuv niam ob sab tes los pub. Kuv niam khwv khwv kawg nkaus, mus ib hnub teb lawm los tom teb los yuav tau ev kuv, muab kuv ev kiag rau ntawm xub ntiag nraum dab qaum yuav tau ev ib kawg zaub npuas. Tsis ev zaub npuas ces yuav tau ev ib kawg taws thiaj tau taws rau thiab. Hnub twg kuv niam los txog tsev, kuv niam hais rau kuv txiv hais tias ua cas kuv txiv tsis nyob hauv tsev xwb tsis mus txiav khib puav taws los peb thiaj tau taws rau. Ces tub qaug kuv txiv, kuv txiv yuav muab kuv niam ntaus xwb. Yog li ntawd kuv txiv phem phem kawg nkaus rau kuv niam, kuv niam yeej khiav mus rau peb niam tais thiab yawm txiv nkawd kom nkawd hais kuv niam los kom nkawd hais kuv txiv thiab kuv niam tsis kam yuav kuv txiv li lawm. Los niam tais thiab yawm txiv nkawd ces yeej nias qees nias qees kom kuv niam kav tsij ua siab ntev xwb, thiab yuav tsis yuav los twb yuav los txog txij no muaj tsheej pab me nyuam lawm. Mus los niam tais thiab yawm txiv lawv yuav tau kuv niam los yuav tsis tau kuv niam tej me tub me nyuam, thiab kuv niam mus nyob ntawd los lawm hnub lawv yeej kawg muab kuv niam tso nraum zoov, thiab kuv niam nrauj kuv txiv mus los kuv niam yeej kawg mus ua Hmoob niam yau, mus yuav tej poj dab yawg ntsuag luag tej los muaj tsheej pab me nyuam thiab kuv niam los muaj tsheej pab me nyuam. Lub neej yuav txom nyem, lub neej yuav haj yam yuav muaj kev sib cav sib ceg, kom kuv niam kav tsij ua siab ntev rau kuv txiv xwb. Nws kov yeeb kov tshuaj li ntawd los nws twb tsis tau ntos kuv niam, nws tsuas cem kuv niam xwb. Thiab pog thiab yawg nkawd los twb yog dab laug thiab, ces kom kuv niam kav tsij ua siab ntev, txhob ua li no tsam peb sib tu siab. Yog li ntawd kuv niam khiav mus tsawg laj tsawg lwm ntawm niam tais thiab yawm txiv lawv los niam tais thiab yawm txiv lawv tsis pab kuv niam. Ces kuv niam yeej tu tu siab kawg nkaus, ces kuv niam yeej tsis mus nrhiav peb niam tais thiab yawm txiv lawv li lawm. Tom qab no kuv niam yeej ua siab ntev ua li ua lawm xwb. Ua ua tom qab no ces kuv niam rov qab los muaj kuv txiv ib tug me nyuam thiab, ces qab yug tau kuv ib tug muam uas yog tus muam thiab, yog ib tug me nyuam ntxhais. Yog li ntawd kuv niam yeej pum peb nus muag ntawm no mus ua noj ua haus. Khwv khwv kawg nkaus, peb yuav mus pw nram teb tsheej qav tog hli los kuv txiv yeej tsis tuaj ntawm peb li. Ces nyob rau thaum ntawd kuv pog thiab kuv yawg nkawd los laus laus lawm thiab. Kuv yawg muaj muaj mob los kuv yawg tuaj tsis taus li lawm, kuv yawg ces nyob rau nram tsev pub qaib pub npua, ho kuv pog ces kuj tuaj nrog peb zaum puav zaum puav pw thiab. Tej zaum ces kuv pog kuj mus tsev, kuv pog kuj tsis tuaj thiab vim tias kuv pog los laus thiab. Thaum ntawd los kuv pog thiab kuv yawg peb mus ib daim teb nyob deb deb ntawm peb zos thiab, mus ko taw twb yuav mus li 2 xuab moos. Yog li ntawd ces kev mus los los kev nce toj nqis hav xwb kuj tsis yooj yim thiab. Yog li ntawd kuv niam thiab nrog rau kuv cov muam peb sawv daws yeej pw nyob rau nram teb xwb. Nyob rau thaum ntawd tsis paub tias xyov yog tim dab tsi li thiab, peb khawb tau ib lub pas dej nyob rau tom kwj ha uas yog nyob rau nram kwj ha. Peb daim teb ntawd yog daim teb ntxhab ntxhab ces yeej tsis muaj dej li thiab, ces tsuas teev tau ib lub niag kwj ha nyob rau nram qab teb ces kuv pog thiab kuv yawg thiab kuv niam lawv mus muab lub kwj ha ntawd khawb, khawb tau ib lub qhov ces txhawv dej hauv tuaj, ces peb mus ce lub qhov dej ntawd haus xwb. Nyob rau hmo ntawd ces twb los lig lig lawm. Thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 6 xyoo ntawd, ho kuv tus niam laus muaj hnub nyoog, kuv tus muam hlob hlob ntawd nws muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 7 xyoo 8 xyoo ntawd lawm. Yog li ntawd ces thaum ntawd kuv niam ho muaj ib tug me nyuam me muaj yog 1 xyoos tau 2 xyoos ntawd thiab, uas yog kuv tus muam me no, ces kuv niaj hnub yuav tau zov kuv tus muam ntawm no. Ces tsuas yog kuv tus niam laus ntawd, tsuas yog kuv tus muam hlob ntawm no nrog kuv niam ua liaj ua teb xwb. Yog li ntawd nyob rau hnub ntawd ces kuv niam thiab kuv tus muam hlob nkawd mus dob nplej tag txog rau nram kwj ha ces nkawd thiaj tau rau nram kwj ha nrad. Nkawd mus rau nrad ces nkawd mus tseem nrad ces hnub hnub tab tom yuav poob rau pog tim npoo ntuj, tshuav li ib yag npab ntawd, ces ntuj tseem los nag ib kob nag tshauv tshia tshiv. Ces kuv niam thiab kuv tus muam nkawd tseem pom kiag ib tug duab zaj, tseem nws sawv nws qhov twg los sawv pob pem qaum roob pem, tuaj txhov kiag rau nram peb lub pas dej hauv nrad. Ces kuv niam thiab kuv tus muam nkawd kuj tau pom tias ua cas muaj ib tug duab sawv no los ces nkawd kuj ua rau nkawd kuj muaj ntsis thiab siab thiab. Yog li ntawd ces kuv niam thiab kuv tus muam nkawd thiaj li tau de nroj coj los vov rab qaum, vim tias sawv kiag pob pem peb daim qaum teb uas sawv pob pem luag teb, tuaj txhov kiag rau nram qab teb ces yeej ntis kiag peb daim teb lawm. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv tus muam nkawd thiaj tau de nroj coj los ntis rab qaum, lam dob dob nplej ib pliag los siab tsis kheev. Ces nws kuj tawm ib pliag thiab ces kuv niam thiab kuv tus muam nkawd tias siab los tsis tshua kheev thiab ces ua siab los pem tsev. Thaum kuv niam thiab kuv tus muam nkawd los txog pem tsev no ces kuv tus muam yau nws kuj tsaug zog lawm, tshuav kuv nyob lawm xwb. Yog li ntawd kuv niam thiaj tau hais rau peb hais tias kom peb nyob, kuv niam mus nqa dej nram kwj ha los rau peb thiaj tau dej ua hmo noj. Ces kuv niam mus nqa dej nram kwj dej los txog ces thaum kuv niam hais tias kuv niam mus txog nram kwj dej na kuv niam mus ce ce dej. Ua cas kuv niam twb ce dej puv rau hauv lub thoob lawm, ua cas kuv niam saib rau sab tim ntug sab tid, ua cas tseem pom muaj ib tug nab uas yog ib tug nab dub loj loj tas zog, chev tib tug khiav cees nyob rau sab tim peb lub ntug pas dej sab tid, pw tib tug tsaug zog sab tid. Yog li ntawd ua rau kuv niam ceeb ib plhaw, kuv niam twb ce dej puv ntawd ces kuv niam mam pom, kuv niam xav tias yog tias tus nab ntawm no tom kuv niam ces tsis tau muab kuv niam tom lawm thiab. Tab sis ho zoo qhov tias tsis tom kuv niam. Yog li ntawd ua rau kuv niam ceeb thiab tau ntshai loj kawg nkaus ces kuv niam thiaj tau ev lauj kaub dej ntawm no los txog rau pem tsev, ev thoob dej ntawm no los txog pem tsev. Thaum los txog pem tsev ces kuv niam twb los ua hmo peb noj tag, twb pw txog ib tag hmo, ua cas kuv niam tseem ua ua npaws los, tseem ua ua npaws ib pliag no no ib pliag kub kub. Ces kuv niam thiaj tau tsa kuv tus muam tias kom kuv tus muam sawv los rhaub dej ib qho dej so so rau kuv niam haus, kuv niam nqhis nqhis dej. Yog li ntawd kuv tus muam thiaj tau sawv los rhaub dej kuv niam haus. Haus tag los kuv niam tsis zoo li, kuv niam yeej ua kub ua no xwb. Ua ua kaj ntug ces kuv niam tsis zoo li lauj. Ces kuv niam mob mob kawg nkaus, yog li ntawd kuv niam sawv tsis taus li lawm. Ces kuv niam thiaj tau hais rau kuv hais tias kom kuv thiab kuv tus muam wb ob leeg sib ua luag los mus hais kuv pog thiab kuv yawg hais kuv txiv lawv tuaj tos kuv niam mus tsev, kuv niam tsis zoo neej. Yog li ntawd kuv tus muam thiab kuv wb thiaj li tau tiv nag qaws los mus tsev. Tag kis ntawd yog ib tag kis uas los los nag kawg nkaus. Kuv niam thiaj li tau mus txiav tsuag tsuag tau ob daim nplooj tsawb rau kuv tus muam thiab kuv wb ob leeg kwv. Wb kwv ob daim nplooj tsawb no los nag lam tsis ntub taub hau xwb, tiam sis ob sab ko taw ces yeej ntub nag tag thiab tus tua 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 av ces yeej nkos ntsab nkos ntsuav li. Wb tiv nag qaws los txog nram tsev ces kuv pog hnub ntawd ces kuv pog mus ev kawg txhuv mus tuav txhuv sawv ntxov ntawd lawm. Ho kuv yawg ces kuv yawg tsis zoo neej, kuv yawg pw rau tom txaj. Kuv txiv ces wb los txog kuv txiv twb tsis tau sawv. Wb hais rau kuv txiv hais tias kuv niam tsis zoo neej, kuv niam mob mob ib hmo no, kuv niam phov phov. Kuv niam hais tias kuv niam kub kub no no, kuv niam ua npaws lawm. Kom kuv pog thiab kuv yawg kuv txiv lawv mus tos kuv niam nram teb los tsev, kuv niam los tsis tau li lawm. Yog li ntawd hais no rau kuv txiv ces kuv txiv tias, yog li ntawd ua cas kuv niam twb mob mus ntawd cas kuv niam ho tsis los tsev es cas ho tseem kom wb los xwb, cas kuv niam ho tsis los kiag thiab. Kuv txiv lawv maj maj hauj lwm es lawv cas mus khoom mus tos kuv niam. Yog li ntawd kuv txiv tias kuv txiv tsis khoom, kuv niam mob ua me ntsis npaws ntawd xwb ces kom wb nrhiav tshuaj, kom wb tos kuv pog los kuv pog nrhiav tshuaj nqa coj mus rhaub kuv niam haus xwb ces zoo lawm. Kuv txiv lawv muaj hauj lwm maj maj tsis khoom li. Yog li ntawd kuv yawg tau hnov tias wb los hais kuv txiv, kuv txiv hais li no ces kuv yawg tau sawv los tias muaj li cas no thiab kuv niam mob qhov twg. Wb tias kuv niam, nag hmo kuv niam ua npaws ib hmo nkaus ces tag kis no kuv niam sawv tsis tau, kuv niam sab sab kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd kuv niam tau los hais tias kom wb hais kuv pog thiab kuv yawg los mus tos kuv niam, ntshe kuv niam los tsis tau, vim tshuav me ab me thiab. Yog li ntawd ces kuv yawg thiaj li tau cem cem kuv txiv tias ua cas poj niam twb mob mob tsis sawv yuav mus tos poj niam, es tseem hais tias tsis khoom tau li cas, niaj hnub ntsob kuv txiv lub phaj teeb kub lub no xwb. Yog li ntawd ces kuv yawg thiaj li tau mus hais peb tus txiv ntxawm uas yog kuv txiv, uas yog kuv yawg tus kwv kiag. Ces kuv yawg thiaj tau mus hais nws, ces nws thiaj tau hais nws tus tub thiab tus nyab nkawd. Ces tos kuv pog los thiaj nrog rau kuv pog, thiab kuv pog mus hais uas kuv pog tus dab laug uas yog peb cov, kuv pog muaj ib tug dab laug zeem, tus tub tus nyab thiab, nrog rau kuv pog peb sawv daws mus rov qab mus tos kuv niam nram teb. Thaum peb mus txog nram teb ces kuv niam yeej sab sab kawg nkaus, deb ncauj dawb lias, pw tib tug nrov ncees saum txaj lawm xwb. Me ab me tsis paub ces me ab me tseem kaw kaw kuv niam mis. Yog li ntawd kuv pog thiaj li mus muab me ab me tsaws kiag, muab me ab me nqa los, ho lawv mam li sib pab fwj kuv niam thiab sib pab ev kuv niam los mus tsev. Kuv niam twb mob hnyav npaum no los kuv txiv twb tsis kam tuaj tos kuv niam. Kuv txiv ces hais tias mob me ntsis xwb. Kuv pog thiab kuv yawg hais tias kom kuv txiv nrog peb tuaj tos kuv niam los kuv txiv yeej tsis kam tuaj li. Kuv txiv ces tawv npaum li yuav muab tshis rub rau hauv dej xwb. Kuv pog thiab kuv yawg nkawd hais kuv txiv muab kuv txiv cab npaum cas los kuv txiv tsis tuaj ces tsis tuaj xwb. Yog li ntawd kuv pog thiab kuv yawg nkawd hais tsis tau kuv txiv ces kuv thiaj kav liam kuv txiv lawm. Thaum coj kuv niam los txog rau nram no ces kuv niam mob mob heev lauj. Mob mob no tag ces kuv niam cia li coj coj khaub ncaws. Thaum ntawd ces kuv niam cia li coj coj khaub ncaws, coj khaub ncaws tsheej hli tsheej hli yeej tsis tus li lawm, coj me me ob peb hnub xwb zoo, ob peb hnub xwb rov qab coj, coj coj no ces coj tau tsheej hli ua rau kuv niam dab ntseg kawg nkaus. Kuv niam mob mob, thaum no ces kuv niam yuag yuag noj tsis tau mov, tshuav ib co tshav lawm xwb. Thaum no ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd yeej kub tes kub taw nrhiav tshuaj rau kuv niam. Hais lawm qhov tias tim plig los yeej mus hu plig, qhov tias tim qhov ub qhov no los kuv pog thiab kuv yawg nkawd yeej nrhiav tshuaj nrhiav neeb tuaj kho kuv niam. Los ua cas kuv niam mob mob, mob mob tau peb lub hlis, kuv niam yuag yuag, tshuav ib cuag txha lawm xwb. Thaum ntawd ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd yeej xav tias ntshe kuv niam yuav tuag li. Peb cov me nyuam los peb yeej xav tias ntshe kuv niam yuav tuag li. Ces kuv niam mob mob heev lauj. Thaum ntawd ces kuv txiv haj yam tsis hlub kuv niam. Kuv txiv hais tias kuv niam no mas yeej yuav tsum yog kuv niam mus ua liaj ua teb ces kuv niam mus deev deev hluas nraug, ces ntshe hluas nraug muab kuv niam pim tshum ntuag, lo lus no mas yog hais tsis tshua xub phaj yom. Ntshe muab kuv niam khoom tshum ntuag los yog muab kuv niam pim tshum ntuag lawm xwb, kuv niam pim thiaj los ntshav npaum no. Kuv pog thiab kuv yawg nkawd hais hais kuv txiv tias cas kuv txiv hais tej lus no rau kuv niam. Txawm yog kuv txiv tsis pab kuv niam ua noj ua haus, kuv niam ib leeg yuav tau pum peb cov me nyuam mus ua liaj ua teb, mus pw nram tej teb, mus tshav raug dab raug tej tsog tsuag, kuv niam thiaj mob npaum no. Los ua cas kuv txiv twb tsis tu kuv niam li, kuv txiv tseem muaj kav los cem kuv niam li no thiab. Hais kuv txiv los kuv txiv ua qhov muag laj ntseg, thiab kuv txiv yeej tes taw ntsa zaj cem kuv niam thiab cem kuv pog kuv yawg lawv xwb. Kuv txiv hais tias mob npaum no lawm tsis txhob kho kho cia kom tuag thiab. Yuag npaum no lawm mob kho tau los ntshe tsis zoo dab tsi lawm. Yog li ntawd kuv txiv yeej tsis kho kuv niam li, ces kuv niam mob mob kawg nkaus. Nyob rau thaum ntawd ces ho muaj ib tug hauj sam, tus hauj sam ntawm no ces nws ho taug kev tuaj dhau ntawm peb lub zos. Yog li ntawd kuv pog thiab kuv yawg lawv thiaj ib txwm yeej paub hais tias tus hauj sam ntawm no mas nws kho kho mob thiab saib saib mob yeej zoo kawg thiab. Yog li ntawd peb txiv ntxawm uas yog nws tau mus ntsib tus hauj sam ntawm no, yog peb txiv ntxawm nws thiaj tau khiav khiav tuaj hais rau kuv yawg los yog tuaj hais rau kuv yawg, yog peb, uas yog peb tus txiv ntxawm tus tij laug hlob ntawm no, hais rau kuv yawg hais tias tus hauj sam ntawd tuaj nrad, kuv niam mob mob kom kuv yawg mus thov seb hauj sam puas txawj saib, txawj saib kom hauj sam pab saib seb kuv niam mob raug li cas. Yog li ntawd ces thiaj tau mus thov tus hauj sam ntawm no saib, ces tus hauj sam ntawd thiaj tau los saib kuv niam. Thaum tus hauj sam ntawm no los saib kiag kuv niam xwb ces tus hauj sam ntawm no twb hais ib co lus txawv txawv lawm. Raws li tom qab no kuv pog thiab kuv yawg nkawd piav mas hais tias tus hauj sam ntawm no txog ntua xwb ces nws twb pom tus uas yog tus hluas nraug ntawd sawv nyob rau ntawm kuv niam ib sab. Yog li ntawd tus hauj sam ntawm no thiaj tau hais rau tus hluas nraug ntawm no hais tias luag tej muaj zoo txij zoo nkawm, muaj me tub me nyuam lawm, koj yuav los looj koov lawv ua tus dab tsi thiab koj yuav los zov lawv ua tus dab tsi. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd ces kuv niam raws li tus hauj sam ntawd hais mas ntshe yog kuv niam mus rau nram pas dej nrad ces luag tus tub los yog tias tub tus zaj ntawm no tuaj mus ncig ua si txog rau ntawm peb lub ntug hav iav ntawm lub ntug pas dej no ces kuv niam mus rau nrad ces tau mus tshav raug nws. Yog li ntawd nws tau nyiam tsoom ntshaw raug kuv niam vim tias kuv niam yog ib tug neeg uas nquag thiab zoo nkauj. Yog li ntawd thiaj tau los looj koov kuv niam, yuav tau los yuav kuv niam mus ua nws tus poj niam thiaj tau los ua no rau kuv niam, ces thiaj ua rau kuv niam zoo li no. Yog li ntawd ces tus hauj sam ntawm no nws thiaj tau ua dab thiab npais npais dab rau kuv niam, tau kho kuv niam tau yog xya hnub. Thaum kho tau kuv niam tau xya hnub ntawd lawm ces thiaj mam hnov kuv niam cov ntshav ntawd thiaj mam maj mam tu. Thaum kuv niam cov ntshav ntawm no tu lawm ces ua rau kuv niam thiaj mam noj mov qab lawm zuj zus. Kuv niam thiaj hnov tau tias noj mov los poob plab, haus dej los poob plawv. Kuv niam mam li pib zoo lawm zuj zus ces tus hauj sam ntawm no thiaj rau kuv niam tias kom kuv niam tsis txhob mus rau pem peb daim teb pem no li lawm. Yog li ntawd nws kho kuv niam no ces kuv niam thiaj mam maj mam zoo zuj zus. Ces thaum ntawd kho kuv niam zoo no, kuv pog thiab kuv yawg nkawd thiaj tau muab tau yog ib choj rau tus hauj sam ntawm no thiab. Yog li ntawd kuv niam mam li maj mam zoo zuj zus los, ua rau kuv pog thiab kuv yawg nkawd mam li pib muaj kev cia siab. Peb cov me nyuam mam li pib muaj kev cia siab thiab noj mov los mam hnov poob plab, thiab mam muaj tus los nrhiav zaub nrhiav mov rau peb noj. Yog li ntawd tom qab no ces kuv niam zoo kiag tau los, zoo los tsis ntev xwb ces kuv yawg pib mob lauj. Kuv yawg mob mob ces kuv yawg thiaj tau xiam lawm. Thaum kuv yawg xiam lawm ces ua rau peb haj yam txom nyem lauj, ua rau peb txom txom nyem kawg nkaus, vim tias kuv niam mob mob ces peb kho kho kuv niam thiab. Tej nyiaj tej txiaj muab coj los kho kuv niam thiab, tej qaib tej npua kho kuv niam tag. Ces kuv yawg pib mob ho kho kuv yawg thiab, kho kho kuv yawg, kuv yawg tsis zoo kuv yawg ho xiam. Thaum kuv yawg xiam no ces peb thiaj tau muab kuv yawg tso tau yog peb hnub plaub hmo, uas yog peb hmo plaub hnub. Yog li ntawd ces muab kuv yawg tso ntev ntev no thiab ces peb tua nyuj tua twm rau kuv yawg thiab. Yog li ntawd thaum ntawd los kuv txiv yog ib tug neeg txoj txoj plaub txoj ntug thiab ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd tej nyiaj tej txiaj nkawd yeej muab coj mus them kuv txiv tej nuj tej nqis, tej nyuj tej twm yeej muab coj mus them kuv txiv tej nuj tej nqis tag. Ces kuv yawg los xiam no thiab ces peb muab ib txhia coj cab tua rau kuv yawg tag. Thaum kuv yawg tuag tag no ces tsis muaj twg hais kuv txiv lawm, kuv txiv haj yam tsis ntshai. Kuv txiv haj yam tsis ntshai, kuv txiv ces yeej mus lob plaub lob ntug, mus quav yeeb quav tshuaj, mus nyiag luag tej qaib nruab txhab, mus nyiag luag tej qoob nruab txhab, mus nyiag luag tej qaib nruab cooj li lawm, yeej hais tsis tau kuv txiv li. Yog li ntawd kuv pog nyob xwb kuv pog hais tsis tau kuv txiv. Yog li ntawd kuv niam peb ces txom txom nyem, thaum no peb txom txom nyem kawg nkaus. Kuv niam ces yeej khaub li khaub hlab, kuv niam ces puag thaum kuv niam los yuav kuv txiv, kuv niam nyob rau tom niam tais thiab yawm txiv lawm, kuv niam muaj tsawg cev khaub ncaws ces kuv niam tseem hnav tsawg cev khaub ncaws. Tej khaub ncaws niam hnav hnav ntuag tag, ntxiv dej daj ntxuag daim dub, hnav tau cev tshiab los los hnav ua liaj ua teb xwb ces cev tshiab yeej ntuag tag li thiab. Thiab kuv pog kuv yawg nkawd los txom txom nyem kawg nkaus li thiab. Thaum no ces kuv pog peb los txom txom nyem kawg nkaus los peb cov me nyuam ces yeej txom txom nyem. Ib xyoos no ces kuv pog thiab kuv niam nkawd tu tau tus pov npua, muab coj pais muag kiag yuav coj los yuav khaub ncaws tshiab rau peb cov me nyuam hnav, coj los yuav ua coj ua noj peb caug rau peb cov me nyuam xwb los kuv txiv yeej los dawj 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 kom kuv pog thiab kuv niam nkawd muab ib nrab nyiaj rau kuv txiv. Kuv txiv muab coj mus yuav yeeb yuav tshuaj los haus xwb, tsis muab ces kuv txiv yuav tua neeg, kuv txiv yuav tua neeg pov tseg xwb. Yog li ntawd ces kuv niam thiab kuv pog thiab nkawd yeej muab nyiaj rau kuv txiv tas li tas li. Kuv txiv yeej taij nkawd nyiaj tas li, thaum twg taij tsis tau nyiaj ces ncaws nplej nram txhab pem muag, ntes qaib ntes npua mus muag, tsis ntawd ces mus tub sab tub nyiag lawm xwb. Yog li ntawd kuv pog mob mob hlwb rau kuv yawg, mob mob hlwb rau kuv txiv. Ua tau ib xyoos ntau tom qab no ces kuv pog tuag kiag lawv kuv yawg qab lawm thiab lauj. Ces peb haj yam txom nyem. Thaum no peb haj yam txom nyem lauj, txom nyem tshaj plaws. Kuv txiv yeej tsis mus pab kuv niam peb ua liaj ua teb, tsis mus pab peb khwv noj khwv haus. Kuv niam yug tau tsawg tus npua los kuv txiv muab ntes coj mus pauv yeeb pauv tshuaj haus, yug tau tsawg tus qaib los kuv txiv muab ntes mus tag. Ua tom qab no ces peb ces yeej tsis muaj txog ib tug qaib ib tug npua li lawm. Ho daim liaj daim teb los peb khwv tau me ntsis, kuv niam ib leeg ua xwb ces ua tau me ntsis me ntsis thiab peb cov nus muag mus pab kuv niam ua tau me ntsis me ntsis los kuv txiv yeej muab yawm coj mus pauv yeeb pauv tshuaj haus tag. Tej me nplej twb ev tsis tau los txog rau hauv teb, twb ev tsis tau los txog rau hauv tsev, ces luag tej twb tuaj tsib lawm. Thaum luag tej tuaj tsib koj ev kiag txog hauv tsev xwb ces luag tej yeej nqa kawm tuaj yawm mus li lawm. Yog li ntawd kuv niam chim chim, kuv niam quaj qw rau kuv txiv xwb. Kuv niam quaj qw rau kuv txiv xwb, kuv niam mus hais rau peb niam tais thiab yawm txiv nkawd los peb niam tais thiab yawm txiv nkawd hais rau kuv niam tias kom kuv niam nkawd tsuj siab ntev, siab ntev tag los siab ntev dua, kom tsuj siab ntev. Yog li ntawd rau kuv niam chim chim kawg nkaus, tom qab no peb txom txom nyem kawg nkaus. Ntsev noj peeb nua noj nyob rau hauv lub vaj lub tsev, ntsev noj xwb twb tsis muaj nyiaj mus yuav ntsev lawm. Khwv tau tsawg kis nyiaj ces kuv txiv yeej muab coj pes yuav kuv txiv cov yeeb haus tag. Yuav tau ib qho me ntsis roj los noj xwb los kuv txiv yeej muab coj mus haus yeeb tag, yeej tsis muab roj nrog luag tej noj li. Peb ces yeej hau zaub rau ntsev, hau zaub rau ntsev xwb. Heev kawg kiag yam qab sab plaws ces yog tuav kua txob xwb. Tuav kua txob tuav txiv lws noj xwb, qhov no ces thiaj qab kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd kuv niam niam tiv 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 kev txom nyem. Tom qab no txij thaum kuv niam uas yog kuv niam nchuav ntshav ntawd tag los ces kuv niam kuj tsis muaj me nyuam li lawm thiab, ces muaj peb nus muag ntawm no lawm xwb. Kuv niam niam pus peb mus rau tej kaum dej kaum hav, niam mus ua liaj ua teb. Thaum twg peb nqhis nqaij ces kuv niam niam coj peb mus rau nram tej kwj deg mus cais ntses, mus daus tej me nyuam ntses leev coj los xwv rau peb cov nus muag noj. Niam muab kuv niam ua lub ntuj ua daim av, ua txiv ua niam nyob rau ntawd rau peb. Txawm kuv txiv tsis pab kuv niam peb, kuv txiv tsis hlub kuv niam peb los ua cas niam muab kuv niam rau ntawd ces nkaus peb cov me nyuam twb kaj siab lawm ntau. Thaum twg peb nqhis nqaij ces kuv niam niam mus cuab ntxiab, cuab tej ntxiab rau ntawm peb tej qab teb luag teb, mag tej niag nas tsuag los kuv niam muab coj los tseev ua rau peb noj. Peb twb zoo siab kawg nkaus, peb tej nus muag nyob ua ke. Txawm kuv txiv tsis hlub peb, peb txom txom nyem los peb niam niaj hnub nyob nrog peb niam muaj lub ntsej muag luag ntxhi ntxhi. Tab sis mas tsis zoo siab xav li. Ua tom qab no ces kuv txiv quav quav heev lauj, ces kuv txiv thiaj tau mus nyiag lawv ib tug twm mus muag. Thaum kuv txiv mus nyiag lawv ib tug twm mus muag lawm ces lawv txhom tau tias yog kuv txiv, ces lawv thiaj tau muab kuv txiv ntes. Thaum lawv muab kuv txiv ntes coj mus kaw lawm ces kuv niam peb kuj ua tsis tau li cas, nyuaj nyuaj siab kawg nkaus los ua tsis tau li cas. Tom qab no ces lawv muab kuv txiv ntes coj mus kaw los kuv txiv tsis muaj nyiaj them rau lawv ces kaw los kuv txiv quav yeeb quav tshuaj no tsis muaj nyiaj kaw rau lawv, them rau lawv ces kaw los kaw nkim mov xwb. Muab kuv txiv kaw tau ib xyoos ces rov qab muab kuv txiv tso los. Xav tias muab kuv txiv tso los ntawm no lawm ces ntshe nyaj kuv txiv yuav hloov kuv txiv lub siab lub ntsws. Los nyob kiag tau ib tog hli xwb ces kuv txiv rov qab npaum qub dua thiab. Rov qab npaum qub dua thiab ces thaum ntawd kuv txiv thiaj li tau mus txais uas yog ib tug kwv tij Nplog nws cov nyiaj. Thaum kuv txiv mus txais nws li nyiaj, kuv txiv dag tias kuv txiv txais coj los yuav lawv ib niam tub nyuj xwb, yuav tau lawv ib niam tub nyuj ntawm no coj mus muag tag ces kuv txiv mam nqa coj mus them rau lawv. Vim hais tias kuv txiv li nyiaj tsis txaus, kuv txiv yog ib tug neeg ua luam nyuj luam twm. Kuv txiv tau mus dag li ntawm no rau kuv txiv tus phoj xiaj ntawm no. Los kuv txiv tus phoj xiaj ntawm no nws yeej paub tias kuv txiv yog ib tug neeg quav yeeb quav tshuaj, tab sis mas nws kuj xyov nws lub siab lub ntsws nws xav li cas li lawm thiab. Thiab thaum ntawd kuv txiv tau hais rau nws hais tias yog tias kuv txiv txais mus lawm kuv txiv them tsis tau, ces kuv txiv mam muab kuv txiv ib tug me nyuam mus rau peb tus phoj xiaj ntawm no nkawd. Peb tus phoj xiaj ntawm no, kuv txiv tus phoj xiaj ntawm no los yog kuv txiv tus phooj ywg Nplog ntawm no, nws yog ib tug neeg uas kuj kov kov tshuaj toj siab kawg nkaus thiab. Ces nws tus poj niam thiab nkawd mas nkawd muaj kiag tib tug me nyuam uas yog tib tug tub xwb, nkawd tsis muaj me nyuam li. Yog li ntawd kuv txiv tau hais tias kuv txiv them tsis tau no ces kuv txiv mam li muab kuv ib tug muam mus rau lawv. Yog li ntawd kuv txiv tau mus txais nkawd ib niam txiv nplog ntawm no nyiaj ntau kawg nkaus. Ib niam txiv nplog ntawm no tus txiv nws yog ib tug neeg kov kov tshaj toj siab thiab, tab sis mas nws yog ib tug neeg kov, tab sis nws yog ib tug neeg txawj ua lag ua luam. Nws ua tej lag luam tshuaj toj siab ntawm no ces nkawd ib niam txiv kuj khwv tau nyiaj thiab nkawd kuj muaj nyiaj. Thiab tus poj niam los yog ib tug neeg uas txawj khwv nyiaj. Yog li ntawd ces kuv txiv txais lawv qhov nyiaj tag los kuv txiv them tsis tau, kuv txiv tias lub hli mam them, lawm lub hli them tsis tau. Ua them thiab them tsis tau ces kuv txiv thiaj tau hais rau kuv niam hais tias kuv txiv mus txais lawv nuj nqis ntau ntau tsis muaj nyiaj them, ces muab kuv tus muam yau coj mus them nuj them nqis. Thaum no kuv tus muam yau muaj yog 4 lub xyoos. Kuv niam tsis kam. Thaum no kuv niam tsis kam li ces kuv niam tau quaj thiab nrog kuv txiv sib hais, los kuv txiv muab kuv tus muam yau ntawm no txhom ntiag, cob kiag rau nplog xwb, thaum ntawd nplog tuaj tsib nyiaj. Ces cob kiag rau nplog tes, kuv tus muam yau tsis kam, quaj dai lias rau kuv niam lub xub ntiag. Los kuv niam rub npaum cas los kuv txiv muab kuv niam tes chua ntiag thiab muab me ab tes chua ntiag xwb, muab peb tus nkauj ntsuab tes chua ntiag. Nkauj ntsuab niam quaj quaj kua ncauj kua ntswg si lawm, kuv tus muam hlob thiab kuv wb los quaj quaj kua muag si lawm, quaj thov kuv txiv npaum cas tias kuv txiv tsis txhob ua li no los kuv txiv tsis mloog li, kuv txiv muab peb xyob ntiag xyob ntiag xwb. Kuv txiv tias kom wb txhob quaj quaj, wb ua ntau ces kuv txiv muab wb rau nplog kiag thiab. Yog li ntawd wb quaj npaum cas los ua tsis tau li cas, kuv niam quaj npaum cas los ua tsis tau li cas. Kuv niam quaj thov kuv txiv npaum cas los kuv txiv yeej muab kiag rau nplog li lawm, kuv txiv yeej tsis quav ntsej peb, kuv txiv tias kuv txiv yug tau, kuv txiv xav muab ua li cas los yeej tau. Kuv txiv muab tua los dab tsov tsis quaj qhov twg tuaj, luag tej yeej hais tsis tau kuv txiv. Yog li ntawd kuv txiv tshuav nuj tshuav nqi, kuv txiv muab coj mus them nuj them nqi xwb ua cas lwm hnub kuv txiv khwv tau nyiaj kuv txiv mam mus coj los. Kuv txiv tsuas hais tib lo no xwb, yog kuv txiv thiaj tias kuv niam xav tau kuv niam tus ntxhais rov qab los ces kuv niam kav tsij nqa ib qho nyiaj mus them rau nplog ces kuv niam coj los xwb. Yog kuv niam khwv tsis tau nyiaj ces kom kuv niam txhob quaj, txhob quaj quaj, kuv txiv laj laj ntsia li. Kuv niam hais rau kuv txiv tias koj hais tej lus no rau kuv tau li cas? Nuj nqis yog koj mus lob xwb, koj mus lob koj xwb, peb twb tsis tau nrog koj noj ib qho, tsis tau nrog koj saib ib diav kua, koj tsis tau coj yuav ib pluag nqaij rau peb cov niam tub noj. Koj coj los ntsaws rau koj lub kav koj lub tag xwb, hnub no koj khwv tsis tau mus them, koj tseem muab tej me nyuam coj mus them nuj them nqis. Cas koj yuav yog ib tug neeg tsis muaj siab tsis muaj ntsws li? Yog li ntawd kuv niam chim chim rau kuv txiv ces kuv niam thiaj tau khiav mus rau tom peb niam tais thiab yawm txiv nkawd. Mus hais niam tais thiab yawm txiv nkawd los thaum ntawd peb cov Hmoob no yog ib co Hmoob uas txom txom nyem thiab Hmoob los Hmoob lub siab ti ti kawg nkaus. Ces hais niam tais thiab yawm txiv nkawd, niam tais thiab yawm txiv nkawd los nkawd tsis muaj nyiaj, nkawd los luam thiab nkawd tsis txawj khwv nyiaj, nkawd tsis muaj nyiaj. Muaj nyiaj yog mus nta nta tej dab laug lawm thiab ces nta nta dab laug lawv tej cuab yim neej tag ces lawv tsis muaj nyiaj thiab. Ho dab laug thiab niam dab laug lawv, lawv kuj muaj me ntsis me ntsis tab sis lawv kuj tsis kam. Yog li ntawd kuv niam mus thov tsis tau nyiaj ces kuv niam tias kuv niam tsis kam yuav kuv txiv los kuv pog thiab kuv yawg lawv yuam qees xwb, kuv niam tais thiab yawm txiv lawv yuam qees kom kuv niam kav tsij ua siab ntev. Lawv mam li hais kuv txiv. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd ces kuv niam chim chim, kuv niam tsis kam los tsev ces thiaj tau hu kuv txiv mus hais na. Tau hu kuv txiv mus hais ces kuv txiv tias tos ntawd los kuv txiv tshuav nuj tshuav nqi ntau ntau, muab rau nplog los twb tsis tias muab kiag rau nplog yuav, muab coj mus nyob nuj nyob nqi xwb, lwm hnub kuv txiv khwv tau nyiaj, kuv txiv mam li mus txhiv rov qab los. Kuv niam hais tias tus neeg zoo li kuv txiv xwb ces yeej paub tias muab mus lawm ces ntshe yeej tsis tau rov qab los. Yog li ntawd kuv niam tsis kam yuav kuv txiv los kuv txiv kuj tau thov kuv niam kawg nkaus. Thov thov kuv niam ces kuv niam, peb pog thiab peb niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj hais rau kuv niam tias kom yog li ntawd kom kuv niam kav tsij ua siab ntev, thiab yog li kuv txiv hais li no ces kav tsij los rau rau siab los mus khwv nyiaj es coj mus txhiv kuv tus muam ntsuab ntawm no rov qab los nrog peb nyob. Yog li ntawd kuv niam ua tsis tau li cas ces hais thiab hais kuv niam thiaj tau rov qab nrog kuv txiv rov qab los. Tau rov qab los no ces kuv niam khwv tau tsawg qhov nyiaj yuav coj mus txhiv kuv tus muam ntsuab los kuv txiv yeej muab dawj coj mus yuav yeeb yuav tshuaj haus. Kuv niam tsis hais ces zoo, hais thaum twg ces kuv txiv muab kuv niam ntaus pob muag ntsuab tag. Niam mus hais rau niam tais yawm txiv lawv los lawv yeej tsis tuaj kuv niam tog. Kuv niam chim chim siab kawg nkaus los ua tsis tau li cas, kuv niam yeej coj wb ob nus muag mus ua dag ua zog, mus ua liaj ua teb. Ua tau nplej tej los kuv txiv muab coj mus taig tag. Yog ntawd peb txom txom nyem heev lauj, txom txom nyem ces mus txhiv tsis tau kuv tus muam ntsuab ntawm no los li na. Tom qab no kuv tus muam ntsuab mus nrog lawv nyob los lawv muaj tib tug tub xwb tsis muaj me ntxhais, ces lawv kuj hlub hlub kuv tus muam ntsuab no. Kuv niam kuj tau coj kuv thiab kuv tus muam hlob wb mus saib kuv tus muam ntsuab ntawm no. Thaum wb mus saib nws, nws mus nrog lawv nyob tau ib xyoos. Tom qab no ces wb mus saib nws, nws txawj txawj lus Nplog lawm, twb txawj txawj lus Nplog. Twb yeej nco nco kuv niam peb thiab, mus txog los yeej khiav los qhawm lias wb thiab. Tab sis mas nws mus nrog lawv nyob tau ntawd no ces nws kuj swm swm lawv lawm. Mus saib lawv yuav qab ncaws tshiab tshiab rau nws hnav, nws nyiam mus hnav me nyuam qab ncaws Nplog. Nplog niam yuav qab ncaws Nplog rau nws hnav, nws nyiam hnav qab ncaws Nplog. Nws niam tsis txom nyem, nws niam dhia dab dhia luag tau zoo kawg lawm. Yog li ntawd kuv niam thiaj xav tias tseem muab coj los, los nws yog yus yug ces yeej yog ib qho zoo, yus nco nws hlub hlub nws yeej yog ib qho zoo rau yus. Tab sis mas nws txiv uas yog wb txiv, peb txiv zoo li no xwb ces ntshe ib hnub twg yuav tsum tsis mus ib qho los yuav mus ib qho. Yog li ntawd nrog Nplog nyob no Nplog twb hlub hlub nws twb tau zoo lawm ces kav liam. Ces yeej khwv tsis tau nyiaj mus txhiv nws ces thiaj rau nws tias kom nws nrog Nplog nyob nws mloog mloog lus, mloog mloog lus ua Nplog ntxhais, mloog mloog Nplog lus, txi txim txiaj. Kom nws loj hlob tuaj es nws txi txim txiaj, mloog mloog Nplog lus Nplog thiaj tsis cem nws na mog. Tsuas hais tau li no rau nws xwb. Yog li ntawd peb tau mus nyob tau ib hnub pw ib hmos, tag kis ntawd peb yuav los mus tsev. Ces Nplog kuj ntim tau ib co mov nplaum rau, ib hnab mov nplaum, ib thooj mov nplaum uas yog qhwv nplooj tsawb, thiab ntim tau ib co ntses qhuav uas yog txhiab daj daj ntawm ntug cub rau peb. Ces peb thiaj tau Nplog cov mov no los mus tsev zoo siab kawg nkaus. Tab sis thaum yuav los ntuj, thaum peb sawv kiag kev los, kuv niam tu tu siab ces kuv niam quaj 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 quaj, kuv niam los tsis tau li, kuv niam ces ncia li ncia. Tej kua muag niam ntws si laim ncia li ncia. Muab kuv tus muam yau ntawm no khawm kiag rau hauv lub xub ntiag, puag rau hauv lub xub ntiag, puag npaum cas los puag tsis txaus. Quaj quaj plhws plhws kuv tus muam ntawm no taub hau, kuv tus muam ntawm no los niam quaj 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 quaj. Quaj li quaj, ua tsis tau li cas li. Yog li ntawd, kuv niam peb twb los mus tsev lawm. Thaum quaj quaj no tag ces peb twb los mus tsev. Thaum peb los mus tsev, kuv tus muam thiab kuv wb ces thaum nyob rau nrad wb quaj los wb tsuas nrog kuv niam quaj ib pliag ntawd xwb, wb los mus lawm ces wb zoo siab lawm. Wb tsis quaj lawm, ces wb pom kuv niam, niam quaj quaj, peb los mus ib tav su. Los kuv niam, niam quaj ib tav su. Niam quaj quaj, thaum ntawd tseem me me tsis paub txog kuv niam txoj kev lwj siab lwj ntsws, pab tsis tau kuv niam. Kuv niam quaj quaj ib tav su los txog tsev, wb hais rau kuv niam tias, Niam, ua cas koj quaj, ua cas koj qhov muag liaj tag li? Txhob tu siab, kav tsij nyob, txhob tu tu siab, kav tsij nyob twj ywm. Txhob tu tu siab es kav tsij ua twj ywm. Lwm hnub kuv thiab kuv tus, kuv hais rau kuv niam tias lwm hnub kuv loj tuaj, kuv mam li rau rau siab mus khwv nyiaj, es mam li mus txhiv peb tus muam ntsuab los nrog peb nyob dua kuv niam. Rau kuv niam hais rau kuv tias, Kav tsij rau rau siab noj mov, rau rau siab txi txim txiaj, txhob taug koj txiv txoj kev. Lwm hnub rau rau siab khwv nyiaj thiaj tau nyiaj mus txhiv koj tus muam los nrog peb nyob nawb mog. Kuv niam tsuas hais li no rau kuv los kuv niam quaj quaj qhov muag liab ploog. Los txog ntua tsev, hauv lub tsev niam ntxhov li nyo, ib yam taw rau los tsis muaj. Kuv niam txiav tau tsog khib taws los tso los ntawm tsev taws los kuv txiv yeej muab tsog khib taws ev coj mus pauv yeeb pauv tshuaj haus tag. Kuv niam ev tau ib thoob tshuaj, kuv niam ev tau ib thoob dej coj los tso hauv tsev los kuv txiv yeej muab kuv niam ib thoob dej ntawd ev coj mus pauv yeeb. Tsis tau ntau los tau ib qho luaj nyuam ntxiav kws xwb los kuv txiv yeej yuav li lawm. Luaj ib ntsab ntxiav kws xwb los kuv txiv yeej yuav li lawm. Yog li ntawd kuv niam peb txom txom nyem kawg nkaus, nyob lub me tsev khoob vaj khoob vus. Pw hauv no tsaus ntuj ces hnub muaj hnub qub tsaug lub saum ntuj yeej suav pom tag, yeej saib pom tag. Peb txom txom nyem heev. Yog li ntawd kuv niam kuj lam ntoog thiab ntoog, ntoog thiab ntoog. Tsis ntev tom qab no ces kuv twb muaj hnub nyoog yog li 13 xyoos. Kuv tus muam muaj hnub nyoog yog 15 xyoos, yog tus muam hlob hlob. Nyob rau thaum no ces tsis paub tias xyov kuv txiv ua xav kuv txiv li cas li lawm. Ces kuv txiv thiaj tau mus txais nuj txais nqi ntau ntau, ces kuv txiv tsis muaj nyiaj them. Ces thaum no nuj nqis los ntau li ntau xwb, ces lawv tuaj tsib nuj tsib nqi ntawm peb. Yog li ntawd ces thaum ntawd nyob rau ntawm peb ntawd muaj ib co Suav uas yog Suav lawv tuaj ua lag ua luam, lawv tuaj ua lag ua luam yeeb thiab lawv tuaj yuav yeeb yuav tshuaj thiab lawv ho nqa tej me ntaub me xaus tuaj muag txog ntawm peb lub zos. Yog li ntawd ces lawv tias lawv xav tau ib tug ntxhais, lawv xav tau ib tug ntxhais, lawv tias ib niam txiv Suav ntawd nkawd xav yuav ib tug ntxhais mus rau nkawd tus tub ua nkawd tus tub tus poj niam. Thaum ntawd yog li ntawd ces kuv txiv thiaj tau muab kuv tus muam ntawm no thab coj mus muag rau cov Suav ntawm no. Kuv tus muam nws yog ib tug muam uas loj siab ntshua thiab rog nphaws, zoo nkauj rhib, me plaub muag tsaus nti, qhov muag nkauj kaim zees, plaub hau ntev ncuv rau lawm, zoo nkauj kawg nkaus. Yog li ntawd cov Suav ntawm no saib lawv kuj nyiam thiab. Yog li ntawd lawv thiaj tau hais rau kuv txiv tias lawv muab 10 choj rau kuv txiv. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd yim neej txom txom nyem, yeej tsis tau pom dua 10 choj nyiaj. Yog li ntawd kuv txiv zoo siab heev los muab tau 10 choj nyiaj rau kuv txiv thiab tseem muab tau yog ob thooj ntaub rau kuv niam peb thiab. Ces kom muab kuv tus muam rau lawv es lawv coj mus yuav lawv tus tub xwb. Thaum ntawd mas lawv yeej coj, ib niam txiv Suav ntawm no nkawd kuj coj nkawd tus tub thiab. Nkawd tus tub kuj yog ib tug neeg uas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab. Yog li ntawd ib niam txiv Suav no nkawd yeej tuaj nyob rau teb chaws Nplog. Thaum nkawd tuaj nyob rau teb chaws Nplog ces nkawd nyob rau pob nram Moos. Nkawd tuaj ua lag ua luam yuav yeeb yuav tshuaj thiab ntawm tej ntawm Hmoob ntawm no coj pem muag thiab ua luam ntaub luam xov. Yog li ntawd kuv niam tsis kam los kuv niam tsis kam, kuv niam tias kuv niam tsis kam los kuv txiv yuav yuav los qhov nyiaj. Kuv txiv tsis kam, kuv txiv muab thawb ntiag xwb. Kuv niam mus hais kwv hais tij los kwv tij hais tsis tau kuv txiv, kuv txiv hais tias kuv txiv yug tau lawm, kuv txiv yuav hais tsis tau li lawm cas. Thiab kuv txiv yug tau lawm kuv txiv xav muab quav rau leej twg, xav muab muag rau leej twg los yog kuv txiv. Tej kwv tej tij hais tias kuv txiv ua li no tsis tau. Yog li ntawd nrog kuv txiv sib cav sib ceg, nrog kuv txiv sib hais sib hais los hais tsis tau. Ces thaum ntawd kuv txiv thiaj tau muab kuv tus muam ntawm no rau yim Suav ntawm no lawm. Yog li ntawd cov Suav ntawm no lawv thiaj tau muab kuv tus muam coj mus lawm lauj. Kuv niam quaj quaj kawg nkaus. Tag kis ntawd kuv tus muam lawv yuav sawv kev mus tsev. Kuv niam mus thov rau peb tus txiv ntxawm lawv thov tau lawv ib tug qaib. Ob peb hnub kuv niam mam thov lawv ib tug qaib coj tua ntim rau kuv tus muam su, es ob peb hnub kuv niam mam mus nrog lawv ua ib hnub teb. Yog li ntawd kuv niam mus thov tau lawv ib tug qaib coj los tua. Hnub ntawd kuv niam thiab kuv wb nqa tus qaib ntawd mus xa kuv tus muam rau pog tim ntug zos. Kuv niam quaj quaj, kuv niam quaj quaj kawg nkaus rau kuv tus me muam, hais rau kuv tus me muam hais tias kuv tus me muam txhob tu siab. Kuv tus me muam yug los txoj hmoo tsis zoo, niam los tau ib leeg txiv quav yeeb quav tshuaj. Muab kuv tus me muam coj mus pov yeeb pov tshuaj hos coj mus muag li tej me dev me npua los kom kuv tus me muam txhob tu siab. Mus ua lub neej, rau rau siab mus ua lub neej, rau rau siab mus khwv, thiab mloog mloog lawv hais lawv thiaj hlub kuv tus me muam. Kuv niam hais ntawd rau kuv tus me muam, kuv niam quaj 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 ncia ncia. Kuv tus muam los quaj tshaj plaws, khawm dej lias kuv niam xwb, hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam txhob tu siab thiab txhob quaj. Tsis mus ib hnub los ntshe yuav mus ib hnub, vim tias kuv txiv quav quav yeeb quav tshuaj no ces ua rau kuv tus muam yeej tu tu siab thiab. Tus muam xav tias tsis mus rau yim Suav no los ntshe ib hnub twg kuv txiv yuav muab kuv tus muam ntawm no coj mus them nuj them nqi, coj mus nyob nuj nyob nqi. Yog li ntawd tau ib pob nyiaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd los zoo, ces kuv tus muam lam ua ib siab mus yuav tus Suav ntawm no. Yog li ntawd kuv niam tu tu siab, kuv niam hais rau kuv tus muam hais tias, niam tus me ntxhais, kuv niam tus me ntxhais yog ib tug ntxhais hlob. Niam muab nws los pab niam khwv rau daim noj daim haus, niam txom nyem npaum cas tsis tau luag los niam muab nws pab niam khwv, niam muab nws ua pab ua niam luag. Hnub no nws mus lawm niam ua cas? Mus los twb tsis yog mus yuav ib yim Hmoob, tsis yog mus yuav Hmoob, mus yuav Suav xwb. Niam tus me ntxhais ib lo lus Suav twb tsis txawj li. Es yuav mus nrog lawv nyob pes tsawg niaj, yuav mus nrog lawv nyob pes tsawg xyoo es thiaj mam li mus kawm tau lawv li lus, thiaj mam li mus yoog tau lawv. Es mus tsis paub tias xyov lawv yuav hlub los tsis hlub. Yog lawv tsis hlub niam me ntxhais ces ntshe niam me ntxhais yuav khiav tsis tau tuaj nrhiav tau niam. Tsis hlub niam me ntxhais ces ntshe niam tus me ntxhais yuav tuaj tau pem, yuav tuaj qhia tsis tau rau niam, yuav tuaj tsis tau qhib siab qhib ntsws rau niam, es ntshe nws yuav txom nyem siab txom nyem ntsws npaum cas. Kuv niam hais ntau ntau yam rau kuv tus me muam. Thaum no kuv tus me muam quaj quaj kawg nkaus, kuv niam los quaj quaj kawg nkaus. Kuv niam quaj quaj tshuav tso muag rau tim, kuv tus me muam los quaj quaj tshuav tso muag rau tim ntug zos. Quaj quaj ces hnub twb tawm tuaj siab siab. Yog li ntawd tus txiv Suav ntawd, kuv tus muam tus txiv uas yog lawv txiv yawg ntawm no nws kuj yog ib tug neeg uas txawj lus Hmoob ua taub tau thiab. Thiaj hais rau kuv niam tias kom kuv niam txhob quaj, lawv coj mus lawm los lawv yeej hlub, thiab lawv nyob rau nram ub nrad xwb, yog tias kuv niam peb nco no los kom peb ho mus saib lawv. Thiab yog tias mus tsis ntev ces mam coj kuv tus muam nkawd rov qab tuaj saib kuv niam peb dua thiab, kom kuv niam txhob tu siab txhob quaj. Lawv yuav mus twb tsis yog yuav coj mus dab tsi, yuav los yuav coj mus ua poj niam xwb, coj mus rau ua nkawd tus nyab xwb, kom kuv niam txhob quaj quaj. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv tus muam nkawd tau quaj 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 sib puv sib puv nyob rau ntawd. Yog li ntawd hnub no kuj tawm tuaj siab siab thiab ces kuv tus muam thiaj tau mus. Thaum kuv niam muab cev kiag pob su rau kuv tus muam, kuv tus muam tsis kam yuav. Kuv tus muam yeej paub tias peb tsis muaj qaib, yog nyuam tsuas yog kuv niam mus luab qaib qhov twg los xwb. Ces kuv thiab kuv tus muam los hlub hlub wb thiab kuv tus muam tsis kam yuav, kuv tus muam tias nqa mus lawm los kuv tus muam tau noj, wb nyob tom qab wb tsis tau noj. Ces kom wb tsij nqa coj rau wb noj xwb. Los kuv niam tsis kam, kuv niam muab cev rau kuv tus muam tas zaj tas zog. Kuv tus muam quaj, kuv tus muam muab txais kiag los, tus muam muab sab pob nqaij qaib ntawd thuav kiag, thuav tau kiag kuv niam, kuv tus muam niam muab dua kiag sab ncej puab rau kuv. Dua kiag sab ncej puab rau kuv, kuv txais kuv tus muam sab ncej puab ntawm no, quaj quaj kawg nkaus. Tus qaib ntawm no nws yog tus qaib tus moo, tus qaib ntawm no nws yog tus qaib, tus ncej puab qaib ntawm no nws yog tus ncej puab qaib uas thawj thawj zaug kuv tus muam muab dua rau kuv. Tu siab nws yog tus qaib ntim su rau nws xwb, nws niam paub tias nws nqa mus lawm ces ntshe wb yuav tsis tau noj, wb tom qab ntshe wb yuav tshaib tshaib nqhis nqhis thiab. Dua kiag sab ncej puab rau kuv, dua kiag sab ncej puab rau kuv niam. Nws hais tias muab qhov no rau kuv niam wb noj, es nws nqa qhov ntawd mus rau lawv noj xwb, ib leeg noj ib qho. Hlub hlub kuv niam wb, niam quaj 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 quaj, tej me kua muag niam nrog ntub tus qaib ntawd tag. Kuv niam wb leeg tuav ib tug ncej puab qaib rau tim ntug kev los quaj quaj, ncej puab qaib twb noj tsis nqis. Ncej puab qaib cua niam tshuaj tshuaj, muab ncej qaib twb tshuaj qhuav tag. Ces kuv tus muam ua ib siab mus, tus muam ces ua ib siab nrog yim Suav ntawm no mus lawm. Tu tu siab lawm, tu tu siab tshaj plaws. Thaum no kuv muaj hnub nyoog 13 xyoos lawm thiab. Yeej paub paub tu siab kawg nkaus, tu siab tshaj plaws rau yus lub neej. Quaj quaj, tu tu siab, kuv niam quaj quaj kawg nkaus, kuv los quaj quaj kawg nkaus. Tom qab no ces kuv tus muam no mus lawm, mus ces kuv niam wb ob leeg xwb. Wb mus ua liaj ua teb, tau liaj tau teb npaum cas los, tau nplej npaum cas los kuv txiv yeej muab coj mus pauv, yeej pauv tshuaj haus tag. Tom qab no ces kuv niam wb tsis ua liaj ua teb li lawm, kuv niam coj wb mus ua dag ua zog xwb. Nyob rau ntawm kuv tus muam ntxawm ntawm no mas thaum ntawd kuv tus muam ntxawm no twb muaj hnub nyoog 10 xyoo lawm thiab, nyob rau tim lawv zos. Lawv zos ces nplog muaj ib pab nyuj coob coob tas zog, ib pab nyuj thiab ib pab tshis coob coob. Yim nplog no lawv ua luam nyuj luam twm thiab lawv yug nyuj yug twm coob coob kawg nkaus. Ces lawv xav tau neeg mus zov, yog li ntawd ces kuv txiv thiaj tau mus nrog lawv tham. Lawv hais tias lawv xav tau neeg zov ces kuv txiv thiaj tau coj peb cov niam txiv tub mus zov, lawv yug zaub yug mov rau peb noj thiab. Ces lawv tsuas yog muab yeeb muab tshuaj rau kuv txiv haus thiab muab nyiaj los muab me ntsis me ntsis xwb. Ces thiaj tau coj peb mus ua zog, ces thaum ntawd peb thiaj tau tawm mus ua zog rau tid mus zov lawv cov tshis, thiab mus zov lawv cov nyuj. Ho kuv txiv ces niaj hnub pus ntsob ntsis rau kuv txiv lub paj teeb kub lub. Tau tsawg qhov los ntsaws rau kuv txiv lub paj teeb kub lub tag. Thaum no yus yeej loj tiav hluas lawm thiab tu tu siab kawg nkaus. Tom qab no yus txawj mus tham hluas nkauj, yus pom tus hluas nkauj qhov twg zoo nkauj yus mus xauj los luag tej tias txhob mus tham niag Nyiaj, niag Nyiaj niag tub ntawd, niag Nyiaj, kuv txiv mas kuv txiv lub npe hu niag Tsav Nyiaj, txhob mus tham niag Tsav Nyiaj niag tub quas nees, niag tub quas yeeb, niag tub lawv yog cov niag noob quas yeeb, niam txiv txom dib txom nyem. Vaj tse twb tsis muaj nrog luag tej nyob, mus ua nplog zog lawm xwb, mus ua zog ib hnub nyob rau ib hnub, mus ua zog hnub nyob noj hnub, nyob ib qho dhau ib qho xwb. Nej mus tham lawv tej, nej mus tham kuv mas kuv lub npe hu ua Lwb no, mus tham niag Lwb no, niag lawm hnub ces Lwb yuav raws nraim Lwb txiv txoj kev, Lwb yuav muab nej coj mus nyob rau ib qho dhau ib qho, nej yuav txom nyem npaum cas tsis txhob tham Lwb na. Luag tej yeej paub paub yus ces luag tej yeej tsis kam tham yus, luag tej muab yus mus tshawm plaws xwb ces luag tej yeej hais tias, niag Lwb quav yeeb tuaj txog ntawd, niag Lwb Tsav Nyiaj quav yeeb tuaj txog ntawd lawm. Yog lub tsav nyiaj quav yeej tuaj txog ntawd lawm, lub teeb ces yeej muab kuv lub npe hu quav rau kuv txiv lub npe. Tu tu siab kawg nkaus, tham tsis tau ib tug hluas nkauj yuav, tsis muaj ib tug poj niam yuav. Ua dag ua zog tom qab no ces kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd kuj tuaj saib peb. Thaum tuaj saib peb no ces kuv tus muam twb muaj ib tug me nyuam muaj hnub nyoog 1 xyoos ntau. Kuv tus muam mus ces Suav los kuj hlub hlub kuv tus muam thiab. Kuv tus muam hnav qab ncaws tshiab tshiab, rau khau zoo zoo, muaj muaj nyiaj lawm, ho tus yawm yij los kuj hlub hlub kuv tus muam thiab, nkawd tuaj saib peb. Tuaj saib peb zaum no, kuv tus muam quaj quaj rau kuv niam kawg nkaus, hais tias ua cas kuv niam mus khaub hlab tag npaum. Niam khaub khaub hlab kawg nkaus. Yog li ntawd kuv tus muam thiaj tau yuav tau ib co khaub ncaws tuaj rau, yuav tau peb ce khaub ncaws rau kuv niam, yuav tau ob ce khaub ncaws rau kuv txiv, yuav tau ib ce rau kuv. Zoo zoo siab kawg nkaus. Pom kuv tus muam zaum no zoo siab tshaj plaws. Muab nws muag mus tau lawm 2 xyoos, 2 xyoos tau 3 xyoos mam rov qab tuaj txog. Tej nws muag sib ncaim ntev ntev sib sib nco, sib nco npaum cas los tej nws muag nws tuaj txog hlub hlub nws kawg. Los peb niam tsis muaj vaj muaj tsev zoo nyob, peb niam mus nyob Nplog lub niag tsev teb, lub niag tsev zov nyuj. Ti tsab ti tsuav kuv tus muam nkawd tuaj txog twb tsis muaj chaw rau nkawd pw, ces caj pam li chaw pua los twb tsis muaj thiab. Yog li ntawd thiaj mam li mus thov tau Nplog ib daim ntau, muab pua ntawm qab qhov cub rau kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd pw. Kuv tus yawm yij mas saib mas lawv yog neeg muaj nyiaj, kuv tus yawm yij mas ntsej muag ntshav ntshav tsis xav nyob kiag. Thiab tuaj nrog peb nyob peb txom txom nyem, peb nrhiav tsis tau ib pluag nqaij los rau nkawd noj li. Tsuas xawb ntsim tau, de tej me zaub ntsim, de tej me zaub iab coj los hau rau peb noj, de tej me taub coj los hau rau peb noj. Li ntawd txom txom nyem kawg nkaus, kuv tus muam nkawd thiaj li tau mus rau tim Nplog, mus yuav tau Nplog ob tug qaib coj los tua rau peb noj. Tua rau peb noj tag ces kuv tus muam nkawd thiaj li tau yuav npaj mus tsev. Nkawd tuaj nrog peb nyob tau tsib hnub, ces nkawd yuav mus tsev. Thaum nkawd yuav mus tsev ntawd tu siab tiag tiag lawm, peb txom txom nyem. Zaum no zaum tag los mas kuv niam tseem mus luab tau ib tug qaib coj los tua rau kuv tus muam nkawd. Zaum no ti tes ti taw yeej tsis muaj dab tsi ntim rau kuv tus muam nkawd li. Tsuas ntim tau tib pob mov qhuav thiab ntim tau ib qho ntsev rau kuv tus muam, cev rau kuv tus muam nkawd xwb. Kuv niam niam quaj quaj, hais rau kuv niam los hais tias, hais rau kuv tus muam hais tias, niam thiab txiv tsis txawj ua neej, es niam ua lub neej txom txom nyem tsis muaj dab tsi ntim kuv tus me ntxhais su, ntim pob mov qhuav thiab nrog rau qhov ntsev no xwb, kuv tus me ntxhais txhob tu siab na mog. Kuv tus me ntxhais mus ua lub neej rau rau siab ua na mog. Rau rau siab mus ua neej, rau rau siab mus khwv rau lub neej. Yog tias tuaj saib tau niam thiab txiv no los tuaj, tuaj saib tsis tau los kav liam ua ib siab txhob tuaj. Tuaj los peb txom txom nyem, peb txom txom nyem peb zoo li no, tsam pliag ces koj tus txiv pom peb zoo no tag ces nws tsis xav hlub koj. Nws pom tias peb zoo li no ces ua rau nws xu siab rau koj, nws tsis xav hlub koj na mog me ntxhais. Es mus rau rau siab ua nws lub neej, tuaj tau los tuaj, tuaj tsis tau los kav liam tsis tuaj. Tuaj los niam thiab txiv txom txom nyem, muaj niam muaj txiv los zoo li tsis muaj. Niam thiab txiv tsis txawj khwv thiab niam thiab txiv los tsis txawj coj, niam mus quav yeeb quav tshuaj, kuv los tsis txawj khwv nyiaj thiab txom txom nyem koj khaub hlab. Thiab ua ib leej niam los twb ntim tsis tau ib pob su rau koj, muab tsis tau ib yam zoo rau koj mog me ntxhais. Mus ces rau rau siab ua neej, kuv niam hais tag puag tsav puag yam rau kuv tus muam quaj quaj kawg nkaus. Thaum no kuv tus muam los quaj, kuv niam los quaj, kuv los quaj. Ho kuv txiv ces twb tsis muaj cuab kav tawm tuaj xa kuv tus muam li, tib tug niag plaub hau mas ntev tsis ntev, plaub hau ntev ntev ti nkaus nram xub pwg, plaub hau ces nplaum ntxiv nplaum ntxias, ua muaj tuam daws, ho yeeb tshuav ib tsuag txha, ntsej muag ces daj rhuv, txaus ntshai li txaus ntshai xwb. Lawv ces hais tias kuv txiv ces txaus ntshai, txaus ntshai tshaj tus hmo hlub lawm thiab. Kuv txiv twb tsis muaj cuab kav tawm tuaj, pw rau hauv tsev twb tsis tawm tuaj xa kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd. Ces kuv tus muam thiab tus yawm yij ntawm no nkawd thiaj li mus tsev lawm na. Thaum mus tsev ntawm no lawm ces nkawd thiaj tsis tuaj saib peb li lawm. Tom qab no kuv niam peb niam ua dag ua zog, ua dag ua zog, ces nyob rau thaum ntawd ua dag ua zog ces kuv txiv los tsis twj lim li kuv txiv thiab. twb mus ua lawv zog zov lawv tej nyuj zov lawv tej tshis xwb los kuv txiv tsis txim txiaj, kuv txiv tseem muab lawv ib niam tub nyuj cab coj mus muag. Thaum kuv txiv muab lawv ib niam tub nyuj cab coj mus muag, cab coj mus muag ntawm no lawm ces lawv ntes tau ces lawv paub tau ces lawv thiaj tau tuaj muab kuv txiv ntes. Kuv txiv ntes ces tsis pub peb zov lawv cov nyuj thiab cov tshis lawm thiab los. Thaum no nyob rau tim zos los peb lub tsev koj koj hlab ntog tag, peb twb khiav mus zov nyuj tau peb plaub xyoos, ces peb twb tsis muaj tsev nyob li lawm thiab. Yog li ntawd peb haj yam txom nyem tshaj qub, muab kuv txiv ntes mus kaw lawm, kuv niam wb tsis muaj chaw nyob li lawm thaum no. Thaum no wb tsis muaj chaw nyob ces kuv tus thiaj li tau khiav mus caum peb dab laug lawm. Thaum wb mus caum peb dab laug lawm ntawm no, wb mus caum peb dab laug lawm lawm, ces peb dab laug lawv kuj hlub kuv niam wb thiab. Thaum ntawd ces niam tais thiab yawm txiv twb tuag tag lawm, dab laug lawv kuj hlub kuv niam wb. Wb mus caum lawv, dab laug lawv thiaj tau sib pab ua ib lub tsev nyob rau ntawm lawv qab vaj tsib taug rau wb nyob. Tom qab no ces nrog nrog dab laug lawv nyob khwv noj khwv haus. Thaum no kuv twb ua nrog laus lawm na, twb muaj hnub nyoog li ntshe 20 xyoo 21 xyoos, yeej nrhiav tsis tau poj niam yuav li, tsis muaj twg kam yuav kuv li. Thiab yus los yeej txom txom nyem, yus mus tham luag tej ntxhais los luag tej hais lus saib tsis taus yus. Tshwm plaws ntawm tej qhov rooj xwb ces luag tej tias, Hu yau, noob quav yeeb tuaj lawm lauj, cov niag noob quav yeeb tuaj lawm lauj. Thiab nrog luag tej ntxhais tham zoj xwb ces luag tej nthe kiag luag tej ntxhais kom mus pw, txhob nrog nrog yus tham. Yog li ntawd yus yeej tsis tau poj niam yuav li. Tom qab no ces ua nraug laus, nyob rau xyoo ntawd kuv dab laug thiaj tau coj kuv mus rau ntawm ib lub zos uas yog nyob ntawm peb dab laug lawv peb lub zos ntawm no mus yog ib hnub ke, xyoo ntawd noj peb caug, thiaj coj kuv mus pov pob, pov pob xyoo ntawd ces thiaj mus coj kuv mus nrhiav tau ib tug poj niam. Kuv tus poj niam ntawm no nws yog ib tug poj niam uas tsis tshua zoo nkauj, tsis tshua zoo nkauj luaj twg, tab sis mas nws yog ib tug neeg uas muaj lub siab lawb siab zoo, nws yog ib tug me nyuam ntsuag thiab. Nws niam thiab nws txiv tuag tag, nws nrog niam tij thiab tij laug lawv nyob, nws txom txom nyem kawg nkaus. Yog li ntawd thiaj coj kuv mus, ces xyoo ntawd kuv thiaj mus ces pov pob ces thiaj pom nws, pom nws, pom nws ib vuag. Ces peb tus dab laug ntawm no thiaj li tau pem nug noog ces lawv thiaj tau hais. Nws dab laug thiaj tau coj kuv mus hais tus thiab mus tham. Thaum mus tham kuv yeej tsis tshua nyiam nws, tsis tshua zoo nkauj. Tab sis thaum nrog kiag nws tham lawm nws txawj txawj tham thiab nws paub paub kev tu siab, hais lus zoo zoo heev, ces ua rau kuv kuj nyiam nws lawm thiab. Nyiam nws lub suab ncauj lo lus, nyiam nws lub siab zoo. Yog li ntawd wb mus nrog nws tham, nrog kiag nws tham tau thawj thawj hmo ntawd xwb, noj peb caug tag nrho, hnub xiab ib rau hnub xiab ob ntawd xwb ces hnub xiab peb xwb ces nws tus nyab twb kom nws mus zov qaib nram teb, ces thiaj tau mus nrog nws tham tau ob hmo nram teb, kuj nyiam nws heev lawm thiab. Yog li ntawd kuv dab laug thiaj rau kuv tias koj lam ua siab yuav tus no, tus no nws yog me nyuam ntsuag, yuav tau nws mus nws thiaj li kam yuav kuv thiab nws thiaj li mus pab tau kuv niam wb lub neej thiaj li yuav zoo. Yog li ntawd ces kuv thiaj li ua siab yuav tus ntawm no. Thaum thiaj tau ua siab yuav, thaum ntawd mas peb tus dab laug, peb niam dab laug li thiab, peb dab laug li muaj ib co kwv tij nyob rau lub zos no thiab, ces thiaj tau coj kuv tus poj niam los rau ntawm lawv lub zos ntawm no, thiaj tau hais rau lawv kom lawv pab mus fij xov, pab mus tawm tshoob tawm kos, ces dab laug thiaj nrog rau peb thiaj nrhiav ib tug neeg xa peb, xa peb los mus kom peb muaj yog plaub leeg. Thaum xa kuv poj niam thiab peb los txog rau tom zos no peb txom txom nyem heev. Kuv niam wb lub tsev me me luaj lub cooj, luaj lub nkuaj nyuj xwb. Kuv poj niam nws los yeej txom txom nyem thiab ces nws kuj tsis xav li cas. Los nyob ces kuv dab laug thiaj tau mus tawm tshoob tawm kos, thaum tawm tshoob tawm kos tag, peb thiaj tau mus ua tshoob ua kos, lawv kuj tsis ua ib qho loj loj luaj twg thiab, lawv kuj sau nqi taub hau yog ob choj xwb. Sau ob choj ces kuv niam wb kuj khwv khwv tau me ntsis me ntsis tau ib choj thiab, ces nrog dab laug lawv txais tau ib choj coj mus them kuv tus poj niam ntawm no tag. Kuv tus poj niam wb thiaj li los ua lub neej. Thaum ua lub neej tom qab no wb kuj sib ntxeem sib ntxeem, sib ntxeem sib ntxeem kuj khwv muaj nyiaj lawm thiab. Thaum wb khwv muaj nyiaj lawm thiab ces luag tej zej zog mam li pib saib taus kuv niam peb lawm zuj zus. Tom qab no kuv tus muam uas yog mus nrog Nplog nyob ntawm no nws kuj mus yuav tau ib tug Nplog, yuav ib tug txiv Nplog, nws kuj txawj khwv thiab lub neej kuj zoo lawm thiab. Nws tus txiv Nplog yog ib tug nais khu, nws lub neej kuj zoo lawm thiab. Kuv tus muam mus yuav Suav ntawd tom qab no kuj tuaj saib peb lub neej kuj zoo lawm thiab. Yog li ntawd kuv los rau rau siab khwv, tom qab no rau rau siab khwv, yeej mus ua dag ua zog, khwv rau rau siab khwv nyiaj, tom qab no tau me ntsis nyiaj ces coj tej nyiaj ntawd coj pem yuav nyuj yuav twm yuav ntaub yuav xov coj los muag, thiab hais kom kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd xa ntaub xa xov tuaj tso rau yus ces yus coj ev coj mus muag. muag tau ces mam muab nkawd tus qub nqi rau nkawd ces tau qhov kam nplais ntawd ces coj los rau yus tsev neeg tau siv. Yog li ntawd thiab tau yeeb yuam yeeb teb coj los lawv tsis muaj, yog lawv yuav ntaub yuav xov lawv tsis muaj, lawv tsis muaj ntaub lawv tsis muaj nyiaj ces lawv dig yeeb rau yus los yuav yeeb tib si thiab ces coj los rau kuv tus muam nkawd coj pes muag. Ces kuj tau tau nyiaj kawg nkaus thiab ces khwv khwv tom qab no lub neej kuj zoo lawm thiab. Cov neeg uas saib tsis taus yus thaum ub yus mus tham tham luag tej tej ntxhais luag tej mam ntsia pom yus saib yus muaj nqis, mam hais rau yus tias ntuj xav tias ntshe thaum ub ntshe nej txom txom nyem nej quav quav yeeb ces ntshe nej tsis muaj vaj muaj tsev nyob ces ntshe nej tsis muaj hnub no, niaj hnub nim no nej kuj zoo lawm thiab yom. Yus mam pom luag tej mam hais no rau yus, ho pom cov hluas nkauj thaum ub yus mus tham kiag lawv mus ntxhi ntawm qhov tsev los teb yus nrov tshis. Yus qhia tias kuv yog tus no, kuv lub npe hu no, luag tej ntsiag to tsis kam teb yus li lawm. Tshum luag tej npaum cas los luag tej tsis kam teb yus. Tu siab twb ywm los mus tsev, xav tias yus niam yus txiv quav quav yeeb, yus niam yus txiv txom txom nyem luag tej thiaj tsis kam teb yus tsis kam tham yus. Niaj hnub nim no cov hluas nkauj ntawm no tus ua neej zoo los zoo, tus ua neej tsis zoo los ua poj nrauj tag. Mam xav hais tias lub neej no, hnub no yus dim ntawm txoj kev txom nyem lawm thiab. Muab xav los lub neej thaum ub lwj lwj siab mas cas yuav lwj siab tag npaum, tim kev txom nyem tag npaum. Nqhis nqaij kawg nkaus. Nim no koj tua phwm ib tug npua noj los twb tsis noj luaj twg, koj tua kiag ib tug qaib noj los twb tsis luaj twg. Thaum ub ua cas yuav mus nqhis nqaij tag npaum, thaum ub ua cas yuav nqhis roj rau zaub tag npaum. Kuv txiv yog ib tug neeg haus yeeb, tau roj npaum cas ces muab coj mus haus kuv txiv haus yeeb tag xwb. Haus ib co zaub tsis tau xwb los nqhis nqhis ntshaw ntshaw kom muaj ib diav roj npua tso rau hauv es yuav muab cov kua roj nthab nplos twb tsis muaj, nqhis tshaj plaws, nqhis quav siab qhawv. Nim no cas muaj tsheej hub roj, tu tau tsheej pab npua, tu tau tsheej pab nyuj tsheej pab twm, tua qho nphwv noj los twb tsis noj luaj twg. Yog li ntawd tom qab no los muab kuv txiv mus ntes ko ces kuj muab kuv txiv tso los lawm thiab, kuv txiv tso los ces kuv txiv los nrog peb nyob dua. Kuv txiv kov kov kuv txiv cov tshuaj toj siab ntawd, tom qab no ces kuv txiv kov kov kuv txiv muaj muaj mob, kuv txiv kuj tau tso peb tseg lawm thiab. Tshuav kuv niam thiab nrog rau kuv tus poj niam peb nyob xwb. Tom qab no peb lub neej tsis muaj muaj noj muaj haus luaj twg, tsis muaj muaj nyiaj muaj txiaj, tab sis yeej txaus noj txaus haus xws lub teb nyob xws lub chaw. Muab xav los mas lawv lub neej yav tag los tu txaus tu siab kawg nkaus, thiab muab xav los kuj zoo siab thiab. Yog tias tsis muaj kuv txiv, kuv txiv tsis quav quav yeeb quav tshuaj, kuv txiv tsis mus ua tej no, ces ntshe xyov yus puas rim siab es xyov puas rau siab khwv nyiaj, xyov puas rau siab npaj rau yus lub neej es xyov yus puas muaj hnub no thiab. Xav rau ib qho zoo los kuj xav rau ib qho phem, thiab xav hais tias yog tias kuv txiv tsis muab kuv tus muam ntawm no muag rau Suav los ntshe nws lub neej twb tsis zoo, thiab ntshe nws twb tsis pab tau yus ces ntshe yus twb txom nyem lawm thiab. Ho tsis muab kuv tus muam ntawm no coj mus nyob nuj nyob nqis, tus muam ntxawm coj mus nyob nuj nyob nqis, ntshe kuv tus muam ntxawm lub neej twb tsis zoo thiab ntshe twb mus nyob nuj nyob nqis, tsis ntawd ces ntshe twb txom nyem los twb paub tsis tau lawm thiab. Twb yog muaj kuv txiv, kuv txiv niam muab peb ib leeg faib rau ib qho, ib leeg coj rau ib qho, es nyias niam mus ua nyias lub neej, nyias niam mus ntxeem nyias, nyias niam mus tiv nyias txoj kev txom nyem, nyias niam mus nyob ncog nyias lub kua muag iab kua muag daw, nyias niam ntoog ntoog nyias txoj kev mob. Niaj hnub nim no kuv tus muam los nkawd kuj ua nkawd lub neej zoo, kuv los kuv ua kuv lub neej zoo lawm thiab. Muab xav los yeej tej zaum yeej tu siab, muab tej zaum xav los yeej xav tias tej zaum lub ntuj yeej muab peb coj los mus li no. Niaj hnub nim no kuv niam kuj nrog kuv nyob, kuv niam kuj tseg ntua txoj kev tshaib noj tshaib nqhis, kuv kuj khwv tau nyiaj yuav khaub ncaws tshiab khi rau kuv niam hnav. Kuv niam yeej zoo siab kawg thiab yus zoo siab kawg, tab sis mas niam tu tu siab tias cas thaum ub kuv me kuv niam tsis txawj khwv, kuv niam niam khaub khaub hlab, niam hnav daim daj ntxog daim duj. Txom txom nyem kuv niam ces tshuav kiag lub ntsos txig rau ob lub qhov muag lawm xwb. Txom nyem thiab khaub hlab thiab yuag tshaj plaws, noj los noj tsis txaus, pw los pw tsis txaus, khwv tshaj plaws. Nim no pom kuv niam ntsej muag tshiab tog rog rog, ntsej muag tshiab khiv los hlub hlub kuv niam tsis txawj tag, yog tsis muaj kuv niam ces ntshe kuv twb tsis muaj hnub no. Niam yuav muaj kuv niam, kuv niam niam ua ib sab ua niam ib sab ua txiv. Niam pus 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 kuv, pus pus peb cov me nyuam muag, peb thiaj loj hlob los peb thiaj muaj txoj sia txoj pa. Nyob los txog niaj hnub nim no, hlub kuv niam kawg nkaus. Kuv niam piav txog kuv niam txoj kev txom nyem thaum twg mas kuv niam tseem quaj. Kuv niam piav txog kuv niam lub neej tu siab uas yog mus nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd, niam tais thiab yawm txiv nkawd tsis kam pab kuv niam. Kuv niam tseem tu tu siab kawg nkaus. Yog li ntawd niaj hnub nim no kuv niam lub neej, kuv kuj khwv rau kuv niam noj kuv niam haus, kuv niam kuj muaj noj muaj haus, peb lub neej tsis tshaib tsis nqhis lawm thiab. Yog li ntawd kuv lub neej tu siab, lub neej txoj kev txom nyem muab tham coj los xaus li no lawm xwb. Muaj ntau ntau tsam ntau yam twb tsis tau muab coj los piav lawm, muab coj los piav me me no rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm xwb. Nej cov muaj niam muaj txiv quav yeeb quav tshuaj ne, nej lub neej puas txom nyem li kuv thiab? Yog tias txom nyem ces ntshe txom nyem li kuv, tus tsis txom nyem los ntshe kuj tsis txom nyem thiab. Ib txhia mas raws li hnub niam no kuv pom ib txhia txom txom nyem, niam thiab txiv txom txom nyem ces tus tau zoo kuj tau zoo, tus mus khwv yam zoo kuj khwv yam zoo, tus tsis khwv yam zoo ces raws nkaus niam thiab txiv txoj kev lawv yeej muaj thiab. Tau qhua yus mus tham lub tej tej ntxhais lub tej tias kom txhob tham cov niag noob quav yeeb no, lawv hnub ces ntshe yuav raws nkaus yus txiv txoj kev. Lawv yeej muaj tej tug ces raws nkaus, tej tug ces lawv paub tias lawv niam lawv txiv zoo no ces lawv rau rau siab khwv ces lawv lub neej kuj zoo ib yam kuv lawm thiab. Ho tej tug ces yeej txom nyem thiab na. Yog li ntawd leej twg cov muaj niam muaj txiv quav yeeb quav tshuaj no los txhob mus xyaum yus niam yus txiv na mog. Rau rau siab khwv rau yus lub neej. Yus niam yus txiv nws yog yus niam yus txiv, nws yog nws tus neeg, yus muaj yus ib tug neeg, yus yog yus tus kheej. Yus tsis mus ua yam no thiab yus rau rau siab khwv rau yus lub neej lawm ces nws yeej tsum zoo xwb na mog. Ces kuv lub neej txoj kev tu siab muab coj los piav xaus no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Yog li ntawd kuv muab nws lub neej coj los tham xaus li no lawm xwb ces peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Yog tias leej twg nyiam mloog kuv cov neej neeg thiab no los ho pab kom tiv tas thiab kom subscribe thiab. Muaj lus ua tsaug ntau. Thov kom peb sawv daws tsuas muaj lub dag lub zog, muaj txoj sia khov kho, txoj sia ntev ncuv tiv kom dhau cov kab mob ntawm no na, cov kab mob corona ntawm no.